Visumi sunaagami. Sooq visumeqassaanga? Tassami sungiusimavara Tysklandiliaruma allatulluunniit. Ima taamanikkut meeraallugu Danmarkimi atuarlugu, Danmarkiliarattalu. Visumeqartariaqannginnatta ila. Taavali nassuiaappaanga visumip siunertaa. Aammali paasivara kingornatigut, aammali aqqusaartuarsimavara inuunermi sinneri visumi qanoq pingaassusaa. Aammalu ilinniartutut visumi assigiinngitsorpassuugamik. Naa visumimik taanna turistvisumimik tunineqarpunga taamaalilluni ernertumik Alaskaliarsinnaaniassagama. Taavali Amerikamunngooq piguma oqassaanga tassa ilinniartuussallunga. Taavali aamma nassuiaatigissavat turistitut isertutit siullermik qaammatit pingasunik piffissaqarputit, taavalu tassaniinninni studievisumimik qinnuteqassaatit. Taamaammat timmisartorsuarmut tassa Københavniminngaanniit Anchoragemut Nordpoli qulaallugu ingerlasarallarmat ingerlavoq 8,5 time timmivugut. Taava issiakatanneq taamanikkut. Aqqutaani eqqumanniaannaq. Aperineqarnissara Amerikamut isernini sulerpit. Taavalu utertaarpara, utertaarpara. I'm going to study. Taavalu nipaa tusarnerneruniassammat uteqattaaq, I'm going to study. Naamik, I'm going to study. Ila, assigiinngitsunik nipilerlugu isummanik sanaartorpara. 8,5 time. I'm going to study. Ilinniariartulerpoq, ilinniariartorpunga. Aqqutaani ima saqisut ilaat. Tupattorujussuuvunga taamanga immaqa qujagisimallunga eqqumarfaaqqeqqissaarlunga 8,5 timersuit timmigama. Taamanikkut Tokyoliaatigivoq. Taamaammat akusaarujussuarnik ilaasoqarpoq. Taava immikkut nerisassiutilaarpaanga. Allaat darlingimik taagorlunga. Uanga tangak. Darlingimik taaneqaqaaq saqisut inequnarluinnartut darlingimik taagarmanga oqaasii taanna. Taamatut oqarfigiseqqaarnera. Nå, mikkatta pissangangaarlunga, I'm going to study, I'm going to study. Taanna uteqattaarpoq. Taava kingulliit ilagigaminnga anisut. Tassa tolderekkoorpugut passi piareerlugu visumera asserami piareerlugu. Tulliukkama. Sassarlungalu. Pilerpaa. What you gonna do in the United States, huh? Taava uanga assupaatsuu. Aperiva. What United States, huh? Tassa nutserluaannarlugu. Amerikaliarnini sulerpit, huh? Ila, taannartaa tusanngisaannarnikuugakku, what you gonna do in United States, huh? Amerikamiut slangeqarnermik. Asulu taanna tolderi, what you gonna do in United States, huh? Paatsuungangaarama ima tununnikkami darlinginnguamik uannut oqarnikoq. Taanna paatsuungaarama, what's United States, huh? I do not understand. Taava tununninngaanniit pivaanga. Sunaaffa svensker. Taanna saqisoq. Svenskillu taamanikkut kalaaleq qallunaatut oqaluttuulluni uanga siutinnit paasiuminaannerutittarakkit norskininngaanniit. Kisianni paasiinnaallugu aperivaatit svenskisut oqarluni. Sulerpinngooq. Alaskamunngooq isernini suniarpit. Taamatut periarama, I'm going to study. Tanngaavillunga. Taava pilerpaa. Allamillu oqarnanga. Taava misissoqqikkamiuk pappiaqqat. Taava pilerpoq. Kisianni takornariartuuvutit. Naak studievisumit aperivaanga. Taava ajornarneruleqami ilaa nassuiaaniarnissaq taamaalilluni. Oqaluttuaq naalisarniarlugu. Nassuiaannerit. Nalunaaqutaq akunneri marluk tigummisaavunga. Sunaana taama amiilaarnartigisoq. Tigusaagama ineeqqamut eqqunneqarlunga pissutigalugu viisumiga eqqunngitsuummat. Ila. Uffali generalkonsulentip amerikansk ambassade Københavnimiisup unnersuukkaanga tigikkuit. Ilinniartuuvutit kisianni viisumimik, turistviisumimik tunissavatsigit aallariarniassagavit, taava qinnuteqassaatit studieviisumeerarnissaq. Eqqunngimmat kalerriip taassuma darlinginnguamik taaguisup ikioraluarpaanga sunaana taama kiakkernartigisoq. Tigusaariataarama illuinnarsuutilissuarnik marlunnik tolderinik ila toldimi. Tamakkutoorlu tolderinik, tolderinik politiinik. Ineeqqamullu eqqunneqarlunga tassa krydsforhørerneq ila apersorniaraanga. Taamanikkut 16-inik ukioqarpunga. Inuusuttuaraannguullunga. Politeertittupajuugama. Issiaqatigigakkit tassa illuinnarsuuteqarami sunaana taama qunuunartigisoq taakku piareersimatikkamikkillugit illuanut tigullugit immaqa suniassasoralugu. Taava qujanartumik arnaq apersuisussaq angutaagaluarami aatsaat taama slangeqartigisumik paasiuminaatsigisumik haartornartorusoq, what? Pardon, pardon, excuse me, ila aatsaat taama paatsuunganartigisumik Amerikamiunngami tusaanarmat. Taava arnami taarsermassuk assut iluaallakkami. Taamaalilluni nassuiaasinnaasoq. Oqarlunga bagageria tigusinnaasuugukku tassani pappiaqqat takutissinnaasakka. Timmiartumut ilaajussaavunga kisianni tassa inertuisippassinga massakkut. Fairbanksiliartussaq. Nå, tassani pivaannga kuffertia tiguakka ammarlugu professor Ronald Sinunngitukkip allagai. Taavalu Nans Høegh-Dingip allagai atuarnissaat nassuiaatit. Taavalu neeqqarsimaninnut. Taava professor John Thielep Alaskami uummaateqarfimmut aqutsisup allagai kalaallimik ilinniartussarsiornermut pillugu. Taakku takutipput taava sianeqattaarlugit, sianeqattaarlugit Washington DC-mut viisumit tunngasut pigamikkit, pigamikkit. Taava oqarama Københavnimut, Københavnimut generalkonsul oqaloqatigisimallugu taassumalu unnersuussimagaanni attavigivaat. Attavigigamikku ilumoormat ajornaqaaq. Taava qujanartumik nassuiaasimavaat taamatut unnersuussimagaat Amerikamut taamatut isersinnaasunga. Sukkaneruniassammat akuersi ila studievisum sivisugami pissarsiarina. Sunaaffami kingusinnerusukkut studievisumi piuminaannarpaaq piumaarlugu. Tassalu Amerikamiutut sulisinnaallunga. Ila nunamiut allamiuugaluarlunga. Social security numbereqarlunga tassa akileraartarlunga. Ila suliguma akileraartarlunga. Taamaammat utoqqalinersiutissaqalaarpunga Amerikami. Nå, taamanikkut pillunga tassa nalunaaqutaq akunneri marluk pikkunaqaaq tassani Amerikamut iseqqaarnera. Inummik ataatsimilluunniit ilisarisimasaqarnanga. Taanna darlinginnguaq kisiat. Darlingimik taagortoq. Ikiortigalugu. Timmiartumut inortuigama soorunami taava tullissaanut aaqqissuuppaat. Tassalu timmigama 8,5 time siinikuunanga qasuersernikuunanga nalunaaqutaq akunneri tulliuttut marluk tigummisaasinnarlunga nalunaaqutaq akunneri tulliuttut marluk aamma utaqqisariaqarlunga unnukkut timmiartoq kingullerpaarpaaq atorlugu Fairbanksimukarpunga. Ilaavunga niugamalu Narsartaannarsuaq Fairbanksi. Niugamalu tassami taartuinnaq. Kingullersaallunga niuvunga taavalu iserlunga pisattakka tiguakkit utaqqerusaalerpunga tassa aaneqarnussannut. Utaqqigama, utaqqigama, angut kiisa inuerukkaluttuinnarpoq mittarfeqarfissuaq taanna Fairbanksimi. Taava taamaalluni angut Amerikkarmiut aggerami, aamma Amerikkarmiarpaluttorujussuaq, aperisoq kingornatigut kaavitillugu aatsaat paasivara aperisoq: Is your name, tassami sukkasoorujussuarmik, is your name Mr. Skift? Is your name Mr. Skift? Ila. Taava, no, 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 no. Ilami Skiftiunnginnama. Skiftiugama. Tassa I tuluttut I-ugami. Skift. Kiisa inueruppoq. Taanna angut aperinitsoq taannalu kiserngorupput. Taavalu sulisut. Paasissallunga eqqarsaatigaara Skift, Skift. Aa, immaqaana Skiftimik oqarniaralugu. Tassami kisimiikkatta ornippara. Taavalu passera takutillugu tassani paatsuunnginnerussammat. Taava, my name is Lars-Erik Skifte. Una oqaa Lars-Erik kalaallisut taagornera ukiorparpassuit Lars-Erik. Taamaateqarnikuugama. Nunatsinni uteqqikkama Lars-Erik, tallisoornikoorujussuuvoq ukiorpassuit Lars-Erik. Taamaateqarnikuugama. Taaguuteqarnikuugama. Aatsaat tassani paasivaa uangaasoq. Taava tassa uummateqarfiup ittua. Tassani ilinniartuussallunga. Tassa taamaalillunga kiisami anguppunga qassuttaavillunga qasutallunga. Aqqutaani najangallunga pivunga uummateqarfiup tungaanut ingerlagatta. Ingerlaarpugut, ingerlaarpugut, kiisami angullunga. Tassanngaanniit tassa Alaskamiinnera aallartippoq nunami allami ilinniartuunera. Aamma taanna immikkoorluinnaq misigisaqarfiuvoq pingaarutilik. Aammalu ilaquttakka tassa peroriartorfigiunnaarnikuugakkit ikinngutit professorillu akornanni. Tassani inersimasunngoriartuaarnikuuvunga, inersimasunngornikuuvunga. Taama nunami allami, allami kulturimi, kulturip pingajuanni taamatut oqarluinnarpara, kalaallit kulturi, qallunaat kulturi. Taava qanimut Amerikkarmiut kulturi assigiinngeqisoq nunamiut allanut inuttalik, allarpassuarnik inuttalik. Aamma taanna, aammalu qernertormioqartoq. Taanna pingaarutilik uannut ilinniartuunerma nalaani nunani pingaarutilik. Taanna najornerani ukiut qulinngajassuit. Amerikami ilinniartuunera. Taamaalillunga nunatsinnut eqitsoritsinnut allattariaqarnikuuvoq eqqaamavara taamanikkut allaffigalugu tuluttut. Tuluttut piginnaanikkama ingammik qaammatit siulliit pingasut. Tamaviaaqqaartupilorujussuuvunga. Fjernsynikkulluunniit malinnaasinnaananga sukkanermik. Taava tusaajartuaalerpakka aatsaat annertunerusunik qaammatit pingasut qaangiummata. Taavalu taassuma kingorna pisinnaasara tuluttut allassinnaanera soorunami pitsanngoriartorpoq. Aammalu aamma pingaartumik Alaskamiinninni ukiuni tassani sunaaffa allamik kalaaleqartoq. Atsaavissuarlu naapitannik. Alaska Universitetiani imaattoq. Atuarlunga imaattoq. Naapileriallaraara Sisimiormioq. Allaminnguaq kalaaleqarpoq. Sunaaffa Puju, Karl Kristian Olsen. Puju. Maniitsormi Sisimiormiorlu naapeqqaarnikuupput Alaskami, Fairbanksimi, Alaska Universitetiani. Tassani ukioqatigiippugut. Imaallaat aamma naapillattaarpugut. Taamaalillunga kalaaleqateqaqqaarpunga Amerikamiinninni ukioq siulleq. Tassa taamanikkut inuusuttuarannguuvunga suli 16 ukioqarlunga Alaskamut tikikkama. Taamanikkullu tassa kiisami uannik aallertoq. Sunaaffa tassa uummaateqarfiup ittua. Ulluinnarni aqutsisua manageria. Taassuma aagaanga Larrymik ateqarpoq. Taava nulianilu tassa marluullutik uummaateqarfimmiittuullutik. Taava ilinniartuusussaallunga nunarsuarmiut siullersani, siullerpaarpaami. Taanna pilersaarusiaq uummaateqarfinnik aallarnerneqarpoq Imaat professor John Thiel imik atilik. Taassumalu tassa anguniarivaa nunarsuup avannaani najugaqartut. Aamma imaat piniarnerinnaanngitsukkut kisianni aamma uumasuuteqarnikkut soorlu tuttuuteqarnertulli uimmaateqarlutik inuussutissarsiutigisinnaagaat piniartuunngikkaluarlugit kisianni uumasuuteqarlugit. Taamanikkut tassa imatut pilerinartutut uimmaateqartutut isiginikuunngilara. Tuluttut ilinniarnissara taanna pingaarnerutillugu periarfissatut. Taamaammat ukioq ataaseq ilinniartuusussaallunga Alaskamut tigikkama. Biiliussaalerpunga tassa Fairbanksip mittarfissuaninngaanniit. Kingullerpaarpaajulluta unnuk taanna qasutaaveqqallunga biiliussaalerpunga, aqqusinersuit silingaaramik, alutornangaaramik, ingerlaarpugut, ingerlaarpugut, ingerlaarpugut. Taamaalilluni sangoriataarpugut aqqusinermut asfalteqanngitsumut ujaraaraannarni qallikkat. Taanna aqqusineq tassa eqqaamangaarakku Yankovic Road taamaateqarpoq. Uimmaateqarfik Alaskap universitetianinngaanniit 9 miles, tassa maani 13, 14 kilometerimik avannarpasinnerusumiikkami. Taanna uimmaateqarfik oqaluttuassartaqarami aamma allamik tikikkumaarpara. Tassa nunatta uimmaataanik Alaska tunngaveqalernikuugami, Nuuttanik. Tassalu uimmaateqarfimmut pulagatta uungalooqaq. Uungali tassami taartuinnaagami unnukkuugami. Tigikkatta takullattaarpakka imaat biilip qinngornerani umimmaat. Umimmaat taamannaat imi saneqquallugit. Alutornartorujussuuvoq takuinnarlugit tassa. Soorunami peroriartornikuugatta ila aallaasersornermi. Uumasut takugaangatsigit tassa nerisassatut isigalugit. Tassani tassa silarsuaq allatorluinnaq, inuuneq allatorluinnaq aallarnerpoq, uumasuuteqarneq eqqarsaatigalugu. Sunaaffa allatut aamma eqqarsartaaseq sungiusarneqarsinnaasoq. Tassa uumasuuteqarnermik ingerlatsinermik. Tassa oqarnittut inuttut nunarsuarmiut siullersaallunga ilinniartuuvugut. Nuannaarutigivaat aamma Kalaallit Nunaanninngaanneersoq kalaaliaraq inuusuttunnguaq ilinniartuutigileramikku. Uimmaateqarfiup tassani imaat nulia naapititaavoq, nerititaavunga, taava inissilereerlaraannga tamakku, sunaaffa najugaqarfissara ukiuni tulliuttuni marlunni. Angerlarsimaffinnguaq campingvognitut ilusilik. Taamaattumik suna tamarmi innaallagissamut kiassagaalluni pisoq. Alutornavippoq supoortumik najugaqarfik. Taava ineeraqarpunga igaffinnguaqarlungalu. Taavalu aamma allamik ineeraqarpoq tikittoqaraangat illusimaffigisartagaq. Najugaqateqalernikuuvunga sivitsunngitsoq sapaatip akunneri sisamat tallimat qaammat ataatsip missaani qaangiuttut tikinninninngaanniit. Tuluit Nunaanninngaanneersoq doktorinngorniaq, imaluunniit professorinngorniaq, imaat, Paul Wilkinson. Taanna najugaqatigivara ukioq naallugu. Taanna umimmannut tunngasunut zoologertaa sammivaa taavalu inummut tunngassuteqarsinnaaneranut misissuilluni ilisimatunngorniarsaraluni. Suleqatigilluarpugut taannalu. Taamaalilluni uumasut umimmaap zoologia taassuma ilinniartittorujussuugaanga. Taamatut uimmaateqarfittut pingaarnertut isigineqarpoq. Ukiut tamaasa ima umimmak qiviunittarami issilernera tunngavigalugu taannalu oqorsaatigisaramikku. Tassa meqqorsuaqaramik nujarsuartut isikkulinnik torsusoorujussuit. Taavali qatiamikkut qaqornersaqartarput taannalu qitunnerulluni qiviusatut illuni. Uimmaateqarfiup misilittaatigivaa imaat umimmaat upernaat tamaasa savatut meqquianngikkaluarlugit, killunnngikkaluarlugit nammineq katattarami. Katersorneqartarput. Taavalu taakku qissattarneqartarput. Taavalu aamma misiligaaffigineqarlutik. Arnaq Anchialimik atilik Amerikkarmioq taassuma isumagisorujussuuaa uanga nalinni qiviunut tunngasunut inerisaaneq nuersakkanut allanut atissaliornermut tunngasut. Taavalu aamma qalipanneri naasuninngaanniit, nunarsuup avannaaninngaanniit naasut qalipaataannik assigiinngitsunik kinillugit qalipattarlugit. Taava aamma misileraaffiupput taakku taamanikkut ilinniartuunerma nalaani Amerikap kujataata tungaanut Texasimut nassiunneqartarput katersukkagut. Tassanilu taava ujalussiarineqarlugit, nuersaasiarineqartarlutik. Assorujussuaq alutorisimagamikku taamaattunngooq Qivioq taamanna 100 meterinngortillugu nuersaasiarisinnaasarmat. Assorujussuaq alutorineqarluni. Taavalu aamma qituttuuneri aammalu oqitsunnguuneri oqornerilu pillugit sukkasoorujussuarmik tusaamasaanngussutigivai. Taamanikkut Kashmir pineqaleruttortartaat unammillertinngorami umimmaap qiviua. Taamaalilluni uimmaateqarfik taanna aallarnisarneqarnermini ilisimalerneqarpoq qiviunik inuussutissarsiutigineqarsinnaaneranik, anguniagaqarnera. Ukioq ataasiinnaq ilinniartuusussaallunga. Tassa ilinniartuunera imatut ingerlavoq ulluinnarni umimmaat malinnaaffigisarpagut anai misissugaaralugit aamma timminnersut imaluunniit nalinginnaasumik anartarnersut ungalusamiikkamik tuttuuteqarnermi allaassutigivaat, tuttuuteqartut nunami ungaloqanngitsumi tassa imaat nerissitaasarlugit pisarami. Kisianni uimmaateqarfimmi uani aqutaagamik ungalulimmi. Kingunerisaanik taava karrinik killukkanik nerukkaatissaqartariaqartaramik. Taamaalilluni taamaaliorneq iluaqutaaginnartarpoq umimmaat nujuillisarniarneranik. Umimmaat piaraatillugit inummut assorujussuaq sungiussiasuupput. Aammalu mamarisorujussuusarpaat amerput aluttussallugu. Ingammik piaraagaangamilli tassa immaqa eqqaanartittarsimagunarpoq aamma umimmak ukioq ataaseq affarlu miluttarami. Piaraanerminni peroreersorsuulluni tassa siulliit peqqinnariarlugit miluttartorsuugamik. Arnavissat taakku perujaarnerusarput tassa inerittarput ukiut marluk anigoraangamikkit. Tassa imaappoq uimmaateqarfimmi ukiut marluk qaangiuttullu piaqqisinnaalertarput. Angutivissalli suli arnavissanik qalliinissaminnut paatsiveqarneq ajoramik aatsaat ukiut pingajussaanni paasisarpaat, naa, sunaaffa taamatut piaqqiartarput, sunaaffa taamatut pinngortitaavugut. Qaqutigoortorujussuuvoq ukiut marluliinikkunik kinguaassiortoqarsinnaaneq angutivissanik. Kisianni arnavissat piareeqqasarput. Tassa ukiarsalernerani tamanna pisarami.